tombol emergency stop. Keadaan relay. Pada saat PB1 ditekan, maka sistem kendali dalam keadaan standby ditandai dengan lampu kuning kedap-kedip. Limit switch 1 mendeteksi benda. Lampu kuning L4 mati. Motor bekerja dan lampu hijau L1 menyala. Limit switch 2 mendeteksi benda. Silinder 1 maju dan lampu hijau L2 menyala. Kemudian silinder 1 mundur kembali. Limit switch S3 mendeteksi benda 5 kali. Motor berhenti, silinder 2 maju dan lampu 3 menyala selama 5 detik. Setelah 5 detik silinder 2 mundur dan motor bekerja kembali. Jika PB0 ditekan, maka sistem kendali akan mati atau off, ditandai dengan lampu merah. L5 menyala. Tombol emergency stop digunakan jika dalam keadaan darurat untuk mematikan sistem kendali. Sekian dari kelompok kami, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngày vô nhà anh biết thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình. Tình